Dirang singgalang mengayam terjadi alaman tanggal tidak diulang dan bedomong dia janjian teranglah kodemdinya di malam penyogini tanggal tidak diulang dan bedomong dia janjian Singalang Sultan Saidi menjahit di toko cinta yang pengalan suara dan anak
cuma toner bakanda banta pak guru napa de ambo ila tu pemerangai tempat di ruang mata daba mainyo karam napa den dinyoda di mana penyo gini ila tu pemerangai tempat di ruang mata daba mainyo bakanda elok bakanda minta lagu agak limo oi nani ndak korasa kiau ayam mata goreng lada pangajuo sabang kodendinyo karam la kodendinyo oi nako indak darasa kiau ayam mata goreng lada pangajuo ayam bagoreng tabang aganti joma jogede asana muati ajo abang siko kasih mangko malake tara malaku padane ragu lako de nabi nyon laki nanamu berang berang maria wa apai barangke udah mengompal-ngompal Pak itu tadang ade ambo di balik plastik tigo balak kendang dawi dan bocor dua tara malaku padane ragu lako de nabi nyua di balik plastik tigo balak kendang dawi dan bocor dua ayo balik pasti digobal ayo kabocor juo Allah paya de emang gambar kiro nyolak ka unang malah ko badan din malah ko din banyo apa ya de emang gambar kiro nanti ka bakanda Allah didendangkan sampai duduk apa menang jual perubahan ini ikuman sampai anak abu ada bagi jual serem kodendinyo iman penyo gini baraban nalai ikuman sampai anak abu ada jual dia badan jadi ibu buah adek sayang dan suang dua lagi anak buah lapangi juang gaji nyoma anai aduh tara malako dan harinya ragu lako dan hati jadi anak buah lapangi juang gaji nyoma tambah dua Oke,